Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu lero tiyeni ndithu tisiyeka izonse zaku chan kumatengo kamba nkhani yokhuzana ndi ku Russia komanso Ukraine kumene nkhondo yafikanso kumene kundithu pachimake. Remember, mukumbukira bwino kuti mbuyo mukwambiri makonda kukamba nkhani yokhuzana ndi ku Russia komanso Ukraine. Kenako zinapezeka kuti chifukwa cha nkhondo ya Iran ndi Israel komanso America zinachitika kuti kumene kuja nkhondo ija sinatengeso attention mpaka na even muno wake Zelensky anazayankhula kuti apatu olefe makamaka nkhondo ya Iran iyi itawitsira vibe ndithu sitikupeza ndithu chithandizo chokwanira kuchoka ku maiko amene ali aku Europe komanso America. So apa pamene zikuoneka zoti apa nkhondo ya Iran komanso Israel ndi America ikuchita kukhala ngoti mwinake ichita choyima kuchonchi hayi ndithu pamene ndithu nkhondo ya Ukraine komanso Russia pamene ndithu imayambaso kukwera. So tikayang'ana bwinobwino chapakatipo apo panali ngati kuti tinapeza kuti Ukraine imasinja kwambiri Russia. Amasinja and Russia I don't know kuti pazifukwa zanji kaya koma Russia ndithu imaoneka zoti sikubwezera kwenikweni yangokhala mwachoncho. Inadekha choncho ndithu Russia ita kuti zinafika pakuti even Zelensky amayipanga mock kuinena Russia pa nthawi anafosidwa kuti mutha kupita ku Russia kuti mukakambirana ndi Putin akuti aya kumene kujatu kuli mabomba a Ukraine tumene kuli madrone a Ukraine nde sikuti safe kumunena nthawi imeneyo ndithu zikubeba ndithu a Zelensky. President Putin said, I would love to meet in Moscow. And I said, I don't think, I have to put myself in this position. I don't know that he'd go to Moscow. Maybe he would. Would you go to Moscow? It's difficult. There are a lot of Ukrainian drones there. It's dangerous. To Russia ita kuti koma pano out of nowhere like mosadziwika bwinobwino ndithu Russia ndithu yasinja dziko la Ukraine anthu 17 kuphedwa komanso anthu 50 chakuti kuvulala ku dziko la Ukraine kumene kosipano. Ukraine's Air Force says 28 Russian ballistic missiles were detected in a wave that started just after midnight. The air raid sirens sounded, but there wasn't much time for people to take shelter because those ballistic missiles arrived so quickly, and they were not able to intercept any of them. It's not clear whether they tried and failed or whether they simply have no air defense missile interceptors left. President Zelensky has once again appealed for the supply of those Patriot missile interceptors to increase. He said that if they had been available last night, lives could have been saved. He's also called... wina nkomadabwa komanso mwina ena atakupezera abwera kumuchedwa komano zifukwa za nkhondo ya Russia komanso Ukraine tidazilongosola mbuyo. Chabwino apo ndi pa ground pacha timalowa pa ground komanso timazalowaso kumbali kwinako so kuti nanga diplomacy kodi zokambirana za anthu kuti nkhondo iyithe kapena isiyike kaye pa ceasefire kodi zikuyenda bwanji. So tikamayang'ana mbali zonse ziwiri nkhondo ija timayimvetsa bwino kwambiri kusiyana kuti tingomva zoti Russia tu yasinja Ukraine tu yasinja Russia basi kenako osadziwa kuti kodi anthuwa akumenyana chifukwa chani kodi anthuwa nanga pakuvuta ndi pati pamene anthuwa akukolana kuti apatu ndesakumvana pakuti. So anyway nkhondo iyi ndithu inayamba ndithu kalekale pamene ndithu I think that was 2022, right? Chabwino nkhondo iyi inayamba kwambiri chifukwa cha kunena kuti Ukraine inali ndi ma ambitions kapati ma plan okuti ajoine ka organization kaja ka NATO. NATO ndi bungwe la azungu limene ku Europe analipanga limene lolo ndi limene la nkhondo bungwe ya special la nkhondo ndithu kuti amene angati yambe ili ngati ma crew
amene ndi makhulu ndithu, amene ndi makhulu timagulu kuti timagulu tichonena makhulu ngati muzaona mayiko ena ngati especially ngati ku South Africa, Cape Town, umapeza amati magangster amene onso ndithu amene onso chimodzimodzi bwana, so kuti mungasiyanitse yayi. Ukashusha mmodzi ndikuti tingoyerekeza ngati ku Cape Town kumakhala kuti anthu ali magulu and munthu akangokuza kuti amene ndi wa 28 amene ndi wachani ali ndi manambala awo amene ndi wakhulu yakuti ndekuti mene amakuyamba chifukwa anthu amapha ndithu, amakupha timakhulu tamakaladi timeneto. Ndi mudziko muno mudziko lapansi lino tilinso ndikati timakhulu ngati timeneto. So NATO ndimene makhala ngati ili potsogola pa namba 1. NATO muli ndithu mayiko ambiri mbiri mmene momwe, mayiko aku Europe anasonkhana mmene momwe. Munthu amene angayambe dziko limodzi iwo ndi ma article awo, malamulo article 5 amene wangoshosha dziko limodzi ndikuti makhala washosha mayiko onse. Ndira America, France, chani onse akubwerera ndithu akuthidzimula iweyo chifukwa washosha munthu mmodzi. So kabongo kameneka ka organization kamene kaka ndikonena kuti president wa Ukraine amene ali Zelensky anati ineyo ndijoyina nawo kabongo kameneka ndijoyina menemo ndithu ndikajoyina menemo ndikuti zikhala bwino. Ukraine ndi neighbor wa Russia idati akulu mukudziwa kaya kuti inuyo Ukraine malamulo aku NATO kucha mukajoyina ndikuti definitely abweresa mabezi awo muno ma-Americans aika mabezi ntantanda. So ife azipanga spy ifeyo a Russia nde mukudziwa kale ife ndadani timasekerana kuma ndadani nde ife suru kufuna zoti mmene mumu mukhale bezi mabezi a America komanso inunso mujoyineso. Remember mudziwe kuti mukumbuke kuti even kumbuyomu Ukraine inalinso part imodzi ya dziko lija la Russia. Chabwino. Anyway, iwo aja ndithu adakana a Ukraine aja analumitsa mano kuti ife tilowa amene mumu basi anayesetsa komabe at least kumapeto kwake kunapeza kuona kuti pamene nkhondo chamayamba Putin pena matibula kuti iwe kusinja nkena mkamba kusinjana sopano Ukraine Russia kumamenyana and mkatikati momenyanamo kupeza kuti Russia inayamba nsopano kumalanda malo a dziko lija la Ukraine. Chabwino koma zinapeza kuti pakana kumapeto Ukraine ija ku NATO anayikana chifukwa mayiko ena amu NATOmo anakana kuti I think Ukraine tisaivomere basi for ndi mavuto angapo zinthu zikuvuta so tisaivomere. Okay, chabwino zinafika patena kuti mpakana zikuvuta our Zelensky ananena kuti chabwino ngati zili choncho ndivomera kuti sindilowa NATO komano mafanso kuti inuyo a Russia malo amene mwatitengerawo mutibwezere basi. So Russia pamenepo ndi imenyesa nkhwanga pamala kuti no pamenepo malo amene tinalandawo amene ndithu ndi athu ndithu palibenso zoti winaso atengaso yaye sapetanso ku Ukraine amene ndi athu ndithu amene ndithu mukuyenera kuvomereza map. So pamene Zelensky ndi dziko la Ukraine limanena kuti no ife sizingatheke zimene zizi chifukwa Zelensky amanota akangokuti angopereka malo amene ajawo ku dziko la Russia ndikuti alandira ma backlashes kwambiri. Ukraine holds its lines and will never surrender. Backlashes kwambiri mpaka panafika point eno kuti yeyo bwanja afuseka idziko lake la Ukraine kuti tipereke malo kapena ayi. You understand? Zinafika point imeneyo kuti muna make basi pangokhala mtendere.
So nkhondo ija ndithu zapezeka kondo zoti ena akupindulamo, America ikupindulamo yogulitsa zida mmene muja kwagulitsa aneto. America simapereka ulere, kwagulitsa aneto ndikumapatsa Ukraine. So that's why zikuoneka ngati sometimes Trump akhangati aopseze neto, amopseze Putin kena kwa amusiye. So nkhondo ikupitirira koma iye ndithu akupanga mabenefit okugulitsa zida pa nkhondo imeneyo ndi ndale zawo zimenezo. Chabwino panopa zikuyendera pati pomakamaka kunkhani kukhuza ndi kukambirana zimene zikuletsa ndi zizi. Pali two mbali ziwirizi sakugwirizana kwambiri pa zinthu ziwiri zimene zili za zikuluzikulu, fundamental issues ziwiri zikuluzikulu. One, Ukraine ikufuna security. Ukraine ikufuna ndithu pakhale chitetezo kwambiri choyambirira, komanso sikufuna kupanga give up malo amene analandidwa ndi Putin. Point imeneyo. Okay, kenako amatha kuvomerezana. Okay, tipanga koma napa malopa. So Russia ikufuna chani? Russia ikufuna kuti malowo mwapange recognize, mwavomereze niyo, mwazindikirenso kuti malowa ndi Russia. Komanso limit Ukraine's military alignment. Amene muzipanga nawo associate inu a Ukraine mwapanga limit. So mufunika kuti mziko mwanu mukhale mabase anthu ena asilikali azungu amene zida zanu zisakhale zambiri khanga lunaka kupangana attack izachani zida zanuzo, right? So zinthu zimene zikukanikitsa kuti anthuwa amvane komanso agonjerane. So pakadali pano Trump Ukraine Zelensky watipo chani pa attack imene Russia yapanga. Chichitika apa nchitino kuti panali ndithu ma drone, Russia inatumiza ma drone ambiri. So ma interceptors zowakhira, okay, zimene zimawakha mabomba a Russia zinangowakha ma drone. Koma arango maize kuwakha ma drone at the same time mpamene pambo yanu sopano zima missile, zimabomba sopa zikuluzikulu sopano zokwana 28 zonse ndithu zalowa popanda ndithu kunyumwisidwa, popanda kuyimitsidwa ndi china chilichonse, chifukwa kuti iwo aja ndithu ma interceptors awathera. Ku Ukraine iko ulendo unapita ujana kapempha nkhani kuza ndi ma Patriots zida defense system imeneyo zowakhira. Ulendo umene anapita pampanowu and kumene kuja anangauza kuti tiona. And apapaso Zelensky ayankhulanso kuti maona munakati basa ma Patriots aja ndi kuti bwezi ifeyo titatani mwina bwezi tita miyoyo ya anthu ambiri apitawa mwina sina kalozika atatero iwo Zelensky kuyankhula kwawo pano pa zachitika apazi. So zikuoneka zoti I don't know kuti Zelensky aganiza chani, chifukwa nawonso ma Americans nziso nawonso ma interceptors also awatheraso. Iye akufuna ma interceptors kuchoka ku dziko la America. America ma interceptors also awatheraso. That's why akhala chitika ku nkhondo ya dziko la Iran. So I don't know kuti aganiza chani mwepo. You understand? So guys, I think nkhani ndi imeneyo tangopanga rewind pang'ono. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.